Kalanganan Koht, Kalanganan Count Jesus, greetings, Teran Mawong, Kumailakan, Mabangkot Tayangit Nandaman Bible Study Wet, Tebiludi Alfitio Wet More, Semenran Mawan Sunday, Ransarawyang Kumail, Sepachpato Fresno, Sepacho Don Kalokong Ton Wasa. So sepil kau tokero nak monat pampur sepil mengkatokela aja lesson message capiata kaya tak capiata wiya koto katokotokan men ayo magosoko ya effects of the cross Dahme Lohpwuo Wiaieng Kitail Aramas ko sambal usangan nansa misakin study masa ng Koht usangan nakaparenan ngenet Ija karapo Mrs. Chimankaleb gigi mengodo posa away. We kamelele memiota maraparapagi remeniang wrong. Ari sapul mangot masan ma sapul mangot tatok megatin biya tatok nana chay more limpagang got we kop kopulupul ni songanal chorus and so what kauno we pangpangan nan ngana child argitaikan chorus me pan men sabang pegaran got utan chay pan sa chamen Merpana Sante Susu Kauti, Chaiban men paten kapakap, Chaiban men paten share masan and Koht, or Kalangan and Kupromail. I also say sin cancel. Damo ya open Lohpwuo, Tibakan Makalar, also say Jesus is our scapegoat, Jesus yime symbol Riaman Makungoto, Nangade the Marungoton, Amankan Pogila, make Kamela when. Painda tiba mankin katangawi tiba kan kungkotapo pakatarla na sapchon Jesus Koht tame uya pon Lohpwuo kapatapana tatokriya wen simpulo. Okay, so ranwat sabang ko saya ira kosilu me tame uya pon Lohpwuo rescue from darkness. Okay, child pitsange rotorot, child pitsange more rotorot, child pitsange miminan rot chaipan udial dama puksaraw masani. Okay, Colossians my sister bangan watakata. Colossians ratigiga isak silu isak bayo. Masani. Ekochin kapich kichel sang pan manaman en rocho roch. O kochin kare kichel to nan win sabal mayeros kampak. Ye ime kochin kasalatong kichel lang. Me wewe ki ekochin lapasang tipachel ka. San salamao. Kitail miminan rotorot. Okay, look at wayo kasi dominion of darkness. Bueki como yo ngoy kitrasuso kitip, kitay buti tip, tsaka kerda tip, chayo kitaparen ki, cha automatic tip, chay joror sangko, timoran rotorotan mo, chay kung wiyasilin sa na chayel. Count Jesus Koht to kasalataki kitail la. Okay, may bang kosayata ni San Salamao, chama morsilinan morin tip. Tip Aramas tipan agchale ta Christ iya katston mo akatston lalatao akatskito marain sapulma yeras comeback kauna pakapake sapulma yeraso kauna katskito po sapulma yeraso gale me marain me wa maraino kareta Aramas aman makan muitan Jesus amor esolar mokmokitan rotorot ni ay kilang comments kan mengkoror ki aman manakap kasaya wat ki ngay puigo kiti Puiking kong sakao. Okay, aja mokit chorus me tantan likin Dahme Koht konang wuya. Mokit don rotorot. Aja Pilipin. Chay little wins in a child can. Okay, mia marain ko dito sanan lang. Christ wato, Christ Kotkito. Kambang wadak story in Jesus. Mato Mark, Luke, Son. Sapol mapatang kan iya chapatak. Sapol makamelel kan iya chakamelel. Okay, kay de pueki a child sarawi ko antame rai ko sanedio rai ken ma changa likin kawai tempuk sarawi area kaiten atamo mochokan pam partisang aban embrace aban pokata pam yutatongi tama Koht kin tatongi tama kaunokin masani. Okay, so ko saya wasame kasalataki kitail sanger tipachaikan lapata sanger tipachaikan moren rotorot magchail mimilale rotorot ma winani kamaramas rape berap rotorot kaima. Okay, rotorot chaisa sa yamarainan
chachan child ka contact sin mau up sin mau ko so to rule so to kauna child more work sang a child mui donger maraino gachlon la le yude sere okay but wacha maraino sere sangenan more in so long man serkiye ya wi ya mau kan serkiye ya kamele le mau kan okay ime marain in Christ Wiaieng Kitail rescue from darkness scripture de Lohpwuo me back up tama ya upon Lohpwuo chai salatak sang rotorot melka kaya puki su ratikitiki sa payo mansani kochkin rail sang na natin sensuat o rochoroch o kochin kamuit pasang salparail kan kamuit pasang salparail kan imagine that matawatam mo and so ta mokit pukaw yawi mona chay puti imakareta sailakan maurin saulang wat sailakan posan pomaw yawir nak apwen and means something to me yanana aleta pwe yawir nak mona iputiyo okay apni posan tu aje watak chongai kamelele oh wat ki ngoy men oh wat ki sola sansal amay banta oi suwar oi tipan oh Satan Keiongala ari ipen wiya sansal okay and kulok mo komuyo ngoy aleta iskitanan masano power te manamanen masano kaun kitaltar manamanen masano kasalata gi kitailar wasa masani agaten kat kisang Kitail incense wood and orotorot okay incense wood orotorot nan ngana Thailand sa machay sutran ke Jesus chalan ke punot chalan ke kailok parents hopeless lokayan boy hopeless maurin so kaporapor iban mela iban kolaya okay ma yeseli instance wood chachukak borlangkot apan sa count Jesus katla le child tame kat kito bebol mia chai kapal dir ap instance wood so la count Kitail child ye bebol go in nan kapalakan mia yer sawasa pa child ako sayame kat kisang Kitail instance wood or rotorot again rotorot pon Lohpwuo marainin Jesus akapulipul ako tong Kitail po challenger mauron rotorot o kamoy pasanger self kan salakan yes salakan is Kitail bound to a property ni palingen property chay kung ko to mongo chay chukak peren chay kung ko lananam sarawat uchi chay ni mela chay sasata chay pamperen ki okay mat me chay we ki me masani me Jesus kastalata ki Kitail sange wat ki kawalar ke lapan Satan and sinsilay Kitail kaitek sinsilay we are prepay jaining us up okay ako saya kamuit pasang salparail kan ni palingen komyong ay sansal masocha Jesus lalacha okay karja chay sukam paranang Koht chay sasata chay pamparan ki anikulak magchalinda oh ema konget pay oh kawalar proper in Satan boy break the chain and some kapila soilar kapaka pingo wecha bilbang kawela which pag child declare chay ko soya imag child we ki kauno kapang child tan momeni kauno masan asongkan buyawi kamu yo ngoy chat we trako trakosay asongkan buyawi okay chakosay langwan manaman makmal yang deliverance to a chakasalata ki Aramas ni kapaka makom yang deliverance compensation we kita mintinda kejaban we ke manamanin Koht sanya taken kapakapan deliverance Aramas aman bengen saut mimi bewe ayap sudah tongasin wini kan ayap unda jam market ni marang count Jesus salatak yomo okay salatak yomo jangan kepungan kasalatak ki Aramas are magchay sak penale dia child salatakla chay suka kasalatagi meman pag chay kakatra kiwi tama miare child okay so ko sayame gisang Kitail incense wood gisang Kitail rotorot kamuit pasanger salpa child kan kareda chay salataklar chay solar pound we koson na to irira yukseli
tiyak rira yuksili. We are by rira yuksili. So come go to come free spirit. Nan ngana mo yang parent. Men kauta ka ang coach ni salata. Kamen kapakap. Ngayon kapakap mer pa na po kita yung te katapangkis magkikilang niya. Yung kapakap ang coach ni salata. Mako saya may salata. Tayo ang katarop kikya naman na business. Right. Okay, boy, men salata ko ang coach. Men ales ang coach. May kauta ko sa cha ales ang coach. Conscience within an nganay. What kiyay coach mela. Okay, so kangongay Kitail. Chay party sang masa ng coach o pay kiyang kay tek achailana po ka ne. Karyang scripture te yura. Memimipahan kasalata ki Kitail la. Kasulu ye karyang current pa yo wino. Masani. Po coach me masani. Marainen porata sang nan roch. Ye coach ocho me kachin. Kama raini nang kabete child kan. Pag child kak marain kila lingalingan coach me taktakar silangan Christ. Wow! Lingalingan coach taktakar silangan Christ. Abil ko saya me kamaraini nang kabete child kan. Ama Jesus mimiliki abang ko saya kamaraini lole. Pokay ganinda tak may lintinda kiyang Aramas na nalita Christ. Apo Jesus pin masani yeti wiyala telet magaraching atay pampotlong. Arniyan sa mechal rachungong Jesus at ramor katlong anta kamarain solar darkness. Amen. Solar darkness solar mokedin kitiyopuik. Kitiyopuik tamaragong ya tay sili. Papunsa sa kalangan ng Koht. Mokedin marain ta marain me kamarain ni silangan Kohto. Uya sansaliye na na child more. Aramas man mekin ewang Koht lingalingan Koht kin mipewe. Anso mekin soy kala kauno mom suwet rotorotala pokita among yung rotorotala. Solar marainin Kohto mo itong en buye marmarain lole. Kayong picture yaw tuwaw kamkak watek. Kayong picture yaw tuwaw masani. Kumail uya kainak pilipileo. Wi samoro en nan markio. Kumaluya way sarawi ew, sabol man coach Aramas koy. Me pilpil tang, kalo kiseli wiya koporiamo ikan, en nin liman coach. Me kachil, melipay kumalto sang nan roch, ong nan sabol marain lingalin. Whoa! Hallelujah. Praise the Lord. Okay? Kitail wiya way pilipil. Okay, kamu wiya selin sa namoy, kauno pilikomoy tahar. Yan sa makom sapang, maraino Kohto tiyatar pomu komui an gitar maraino komui an pilingongki koi kaloki seli. Okay, makareta Aramas man kinik sapala chukan nenella. Po maraino Kohto patlongero kamakaleta yi maraino Kohto pilmens tatonki manaka po pena ka po sangan brother Chinar tape po pil wow seli masanan Koht. Okay, masanir chay wiya way pilipiliyo. Magchay so jo wawn ke kauno pil Kitail ta chay bangam papa chay banganya sarau chay bangam ko to ya sansal whatsapp Aramas tayo. Okay, chay ban so mindful of this world ama Kitail mangi te aleta is Kitail wiya way pilipil samoro matawa en nan markio kumail wiya way sarawi. Masano declare. Masano kosay tompo chay mechay sarawi. Ikarapawa mechay bangkang kasamnik chay sarawi. Amen bantata gok sinli sarawi amen ngoy sinli sarawi. Masano kosay ya kachay sarawi. Tayban mentoke kisamin may sarawi. Amay sapungalaw toke pakmak puigotin mak. Amen. Praise the Lord. Okay, so Karyaon iramimen watong Kitail, mesemen watong Kitail, wasakisit, ako saya brought near to God. Tuwitanan oralapin effects of the cross, the katapan Lohpwuo, area sulubayo. Kapayon song, makatapa Lohpwuo Wiaieng Kitail, wiyatachay karaniya lakot. Okay, brought us near to God. Lohpwuo Wiaieng Kitail chailen karani Koht. Karyang current limau isa kwalu leriya isa kewo kisray apkam kakintung yeti. Emasani coach makin kachin wiyata song pukach chorus
Kachin wakit Kitail na ren Christ sang ni munchichi ong ni kampaka pakay. Ebil coach Keiongala Kitail a child ko watato Aramas shaken and bil wiala kampaka pa. Ari out of an child wrong amawan match. Tuan coach a coaching kupura ponumaran Christ Aramas karos and wiala kampaka pa. O tuan a sochaman coaching kapuka kin Israel te Israel kan. O a coach Keiongala Israel masano me pata Keiongala Israel tuan a kin coaching wiakin Israel kampaka pa. Ariyach kich manin kataran Christ kai o pain coach makachin panapanawi kumail sang ni achpata. Ari sa bakre mail ningitingit numaran Christ pokmailen wakla sang ni munchichi ong ni kampakapan coach. Christ socha utan tibang coach apuyakila yi Aramas tipan tuwecha Kitail pokchailen yang an kila pungan coach re. Whoa! Amen. Praise the Lord. Matawa child kupurang ko challenge Wiaieng muntiti. Challenge wiala kampakaba so child wiala kampakaba through Jesus po kita talking pon Lohpwuo. Okay? Menangkate tamaran rakin lam ki Koht aray mata wong Koht amamol. Okay, mo engkol na po kray yo ya taman pan screw ta paganta ko de po kita. Akmi olia parail mia ni rail samoro makin son wala tip kan mia me warong. Okay, what lo ye pak mangkin rail Aramas in liki mimi liki makot sutra aleta maka parail kan rai kamala makot makong rail more so sutra relationship it's all about law or a masapuyak. Okay, apuy ki kauna irirong kampake kitar po Aramas kin song ti koros may koros songan membungula sutra agat kita Jesus. Okay, ping kauno kupuro takataro to sapulma yeras po ichalen mo ang kapong Kitail. So chay solar wiya imuntitin Koht puekin chang Christ chay wiya la kampakapa. Tasangan rongamawa po mangayo ela friend. Okay, kaite gilituya kampakapa wat to friend sa same level in relationship. Ikakundang ay secret, endang ya secret. Ikakundang dami mawi, endang ya dami estomauki. And since what ibiliang is since what. So level in friendship, image Jesus Wiaieng kamuyongoy, rengkot sang. So jasolaran ki matamatawamen, ukot mall bay, kauna pang kalokaya mo, chay pa matangan mela. Okay, chay kin matamataw sapungong kauno, pagi chay so we kita me Jesus Wiaieng kachay pon Lohpwuo. Package yo de korukun kisakis lapalayo me Jesus Wiaieng kachay pon Lohpwuo. Okay, esotota makong tip kapong Kitail la Wiaieng Kitail wiala panene yang Koht Wiaieng Kitail wiala friends mas Kitail wiya imunji pachal tipan apin makong tipachay kani wiya takchailen friend kila Koht. Makareta kay kintak may kapakapin lomom so kapakapin confidence. Kapakapin koporapor. Kapakapin ay Koht pakong niya. Ay Koht he is for me. Okay? Kadak chay kapakapin lomom chay kapakapin asa is Kitail nanduwa chay rengkota man me pakong Kitail. Bilmasani me I karabawo magchayban indindayang kumetikan pag renbilyang wuyala kampakapang Koht matawa ma yasoyer me ngoyo kaunomiat relationship pungkinya perenkinya makong ngoyer masin poita sabol makapaikan me boy duwana masani ayap kolodiang yayap kangendam bababe tarabanasa religion tamarabanasa wuyapawana paotoro sangot o kolokol te parail kan. Arpuegi amu ya soyer kom salataklar kom mayaudar kom perenki kom kaperenki amu relationship on Koht kapan menintayang mechikan kapan kilang rai kapan pakai raila. Ge koros me mimbinan rodorot por resoigala Jesus just kono kilang rai cha mol parail. Che pakai raila por they missing the greatest gift of God. Okay, to us through Jesus, salvation. More so took Makalantip, Pewedi Chapel. Okay? Isang po kami yang ito at siya more so to.
Jam masa-masala mongkot. Aramas na kailong kung kichailin sa narail. Kauno e pakap Dahme masani. Okay? So, brought near to God, karyaon scripture episos. Episos riyaw, isak sinulili sa kwalo, melel me roy. Masani. Armech, pueki amail, minimini yang Christ Jesus, injang Christ ka karani kumail tor, kumail kan mekinto sang maso. Okay, udi mawasan. Okay, ban lep pue ray. Ako saya puegi chay minimini yang Christ. Kay de puegi chay wiamao, puegi chay mayrong, puegi chay godo saraw debil yang rong masanang god, puegi injang Christ. Tama karani ki chay lareng Koht sam injang Christ. Imakarapa wo magchayban patabatangki ki lobulang Christ. Chay chuka katarala. Chayban katarala ta chayban patangi. Po patang koros pampatak sampon Dahme Jesus wiatar pon Lohpwuo. Magcha wat ligi ala puksarawi. Magcha osa pukcha ko layang Bible school up chay pon sa sala mechayla anana polo na sa tan jang Christ ari chay miss out. Ikut nusen mo. Yakut nusen kamuyongoy tipan toror sang Koht Christ pola. Puenchang Christ on kapre ki chayla ren Koht. Okay? Karani kuma karani kumail door. Chay dosang maso. And so what miyayara na chay koran langin. Go ahead. Puepen Christ me coach kitong kichayl pepol niya coachin kabachabana men sus o men liki poren wiyala heo. Okay, uti wasan. Is men sus, way pilipil. Men Israel way pilipil. Como yung Aramas in liki, just chayang way pilipil. A puegi Christ, a kabachabana, way pilipil, also tra pilipil. Meche milar reno muy pilipil. Ma kompilata Christ, kom yang wiyala panina yung Koht. Okay? Imo kay ganinda, kasukak patako wali, yes chamelel. Po Koht, esocha kisokolikite, esocha lipilipiliki. Kasi ya puegi Christ. Solar men Gentiles men liki. Solar all deli, kitel songa choyo. Chay songa choyo. Okay, depending yawana chalana na Koht, yawana chay poson, yawana milar retel, meman, and the meman. What ki? Wiaieng insana child. Insana child ak child masa-masala rengot. Insana child a child makala rengot. A chay poson. Okay, so on sulu isa kuno. Koht pagong Kitail meman. Okay, go ahead. Pain kalapa me karangke tikel me kin kachori rail pasang o kin kareta imunchichinan pungaray. Okay. Ime kachin kasore la kasoneten men susakan yang aki archik koros puen kachin wiyakila kainok riyawach kainok kapchayo me ban minimini yang peini o ye mech me kareta pepol. An Christ apolan in Lohpwuo mekareta kasorlan imunchichi bana sabol ma Lohpwuo kaminmini bana kainak riyaw pukach ang ni kainak chayo o kapuri rail to ren coach. Christ coach to o kabaraki yang kichay koros rongamau en pepol. Ang men likikan metusang coach maso o ang men susakan mekarani. Puegi Christ magchayl koros men sus o men liki kichayl kaker ni minimin en ngen chayo bachetong bang kupuransa. Amen. Praise the Lord. Okay, so through Jesus cha magchay bangkak maurkila magchay kak minimin kipana ni melel. Ponganayo aman li melel kolyo sang wasakis nan mainland apko saya. Sekat saraw pa na. Nganta is kicho puina Kich pui ese puine ni psabala puina so che psabala sakak saraw. Sangan mata-mataon liak choror. Mata-mataon liak choror. Christ kemelar songko rechel. Tao chay bangut ngongkik chay lenup sapal pa chay lang kautang kingen choyo. Kay de ko puina kich puinin ma. Okay? Ko saya Christ kawalar soyo panan men likikan o way pilipil. Okay, may bang ko saya Christianity o Muslim Buddha pe ma atay kautakata chay kamelela built up on Christ. Ay magchay minimin pano ew pungala bangko prangkot. Pagchay songa joyo through Christ.
Amak chay ko saya ko da am Koht mena I Koht ma am Koht mena kitra utra mau po Koht es chomelen. Okay, according to the scripture, wasama da wata ko saya buek Christ asolar men liki asolar mensus. Dahme ko saya kitra pungula o yala utra buek Christ. Kay de amantra bang wa adana Koht abuchar chakaudak panapoko traman estimate through Christ. Aray Koht ban parti sanga chay Christ. Achay Christ bil ban sanga aban Christ in book sarawi. Kay dang Christ me chay momotsunda. Okay? So Christ ima Koht ima katin mini chapio ima bil Aramasala ima bil ban proto sapal buena le Kitail e kaun sakalar sapol mo kapugpunga ni a fulfill ni duwana kasaleta bini como yo ngoy panaleta pan mini yung oktrapan soy katrakan chasoy katrakot likamakan chasoy katraka melel so melel kan ukcha morta ng puksarawi. Okay, men sus res so chaka melel Christ traban morla wel resoy kala chachon rawi pilipil. Como yo ngoy met pai just yang way pilipil. Tama Christ we tapon Lohpwuo away Kitail Koht. Hebrew 10 is actual ria sakriyaw. Ansani ria ko working chances Kitail salataklar tawlul pokchailen yang pitalong nan wasa sarawiya. Christ kachin richingatang Kitailer wanim kapuyo alan kamaur maulang acha wasa sarawiyo o par kahatango yay kalaba. Okay, with wasan. Hallelujah. Puwag Christ chay salataklar tawlul. Nan nga na chay ka salatakla chay bilbang Koht o mon Koht kautak ni salatak. Pugita emasani mag chay salatakla. Kay dik chay kokon. Ap chay panaleta iski chay memasano masani. Puwag ya chay puson Christ. Nan nga na chay ka salatak. Chay konong pilparanong Koht. Ako saya Kitailen yang petalong nan wasa sarawiyo. Nang kadete marang wasan tuwa umpalo takesilu liki lole sang. Outer court, inner court, holies of holies. Okay? And so ma Christ katlonger na nam naur takesilu wialar komi. Jesus masani es chokot na nime wiawi kita pa. Apo kot remu re maktaip sabal. Ang sa medyaking kabakap te kautak at chay kautang kan kin chap masli kikak matawasili po zambawat te ke ranmawi amanape. Kautak ko kukulam mo ke kon me nan nga naman concentrate on the presence of God. Holies of holies to which wasa makauna patapakauna pa masan way. Mamia me so mau I kautang kengen eban maula. Mamia me anana kaunon masan kaunaban masan. Gechay suju ya kautagan san sal chakay. Me suju salangat de silangi. Chay kautang kengen ari I karapawa me ansong kautak ngoy ken merpana. Isay karapa kita na puksaraw me anana merpana. Karapana I merpana. Obil tirin iralakan me sapal raking kautak merpana. Ramen focus, ramen matawa, ramen okay, ye wangkot. Por masa cega cegin kelanseli kapung acai mata-matau. Satan kung ye baby anseli wasap wen kapung acai mata-matau cailen der dan focus angkot pecailen alesang. Okay, como yo ngoy pan alesang kauno, anso magchaking kila Koht mon me karos. O de ye katrop ki songkan. So kasaya wasame chay salataklar tawlul Kitailen yang petalong nan wasa sarawiyo. So wasa sarawiyo kaya chay raprabag nan mol sarawiyo. Wasa sarawiyo ya nana chay mongyong nana chay maur. Kauno ka sarawi Kitaila. Kauno katlongan kaunda. Katlongan ka sarawi Kitail. Katlongan kay buiti ko pura rechay kasaleta easy rechay. Emasani Christ katin ritungatang Kitailer wanim kapweo.
Okay, Christ ritungong Kitail wanim kapweo. Imakareta maurin solang, maur kap, kamakel kita, taibaninda covenant, renew the covenant. Inawan koto kapala nanintang Christo, metoke Kitail. Okay, alan maur me ulangata wasa sarawyo pa partong what? Parkadang ye kalapa. Okay, menia kadang mergen wiyata tongkin nan wasang kautako nan muing kawaw. Regen wiyata tongke kadang opo mesarawi kantra samoro kantra pan bulian Kitail child puinin tipan yomi miliki. And so Christ Lohpwuo ne eu video me kanagelar mon maka kadang o chase ang aja pewe ko dilel ba pagda Aramas liki kang kakeriang watal longoto in the presence of God. Okay, makareta kamang korur kan senswet ang Kitail John momotso kan magunun momotso. Laban ko kotonian sarawi kete chop kaite yung atay. Kom sa chumangi makadang o chay pasanger. Aramas tipanakan me pikaite yung atay. Rana no koto ira areta kamor. Kom sa chumangi makauno. We legilet niya cha nong yung puen kotlong iu kasarawi kichala puen utatong kung kicha rogo to aramasin likika. We awama. Pugi chay kila atay we apokan chay lekin rutungong aramas mesan salong kanim sarawi. Chay sukak pachong rail pu iray leupin chay leupin. Katanga chay pasangera. Katanga chay pasanger po Koht solar lipilipil kisima ka koto mowa. Metipanakan koto mowa poren maurla. Mesasalang ka maur kan koto mowa poren tiyar. Okay, kamu yung ngoy ton momotso tet piliterin momotso. Kita sutra represent Koht mau. Kita sutra wilwilian Koht mau po isang bawat magchawuyun momotso o pepon sa Aramas tipanakan susuig railway. Okay? Kaya Aramas speaking kasay sa chamelel sang yabis chuka tabanki abokay kasay making wrong o chaki ko ko seli kigisan chon sarawi. So chapake o mengisan chon sarawi po ipang way rail laya. Dahme ko kon na Aramas sotra ono pata porenchuan Jesus. Pwede chon saraw kat katarop kicha ray kautak apraschuka maur raila. Kamor pachai kosan ya chay patangin chang Christ patako ang metipanakan poren kolula wilia kap pwe sarawing koton patlong lole. Okay? Kay disang priyesa keo puya wasa kaliliya. Ariye miyayra chay chungal samora lapala mekin apapali chan pasen coach. Arak chay kayang pan kupuran coach nikabet melel teran poson nikabet mamakalagal sanger kachow pan suwat en katek pan lala chay o ni paluwar me without kitar pil makalakal. Whoa! Okay, chay ban makalagal in coach o chama ban enable us maban kamakitong chay chay dan buya kupuran coach nituwang kupuran. Okay? Ako saya yer me miyayer atay tungal samaro lapalapis mo. Kaun Jesus. Ima chay samaro lapalap. Chay sulara na ko to rin. Samaro kan maganiriro sang kachal katang kan po chay chuwarong. Okay, Jesus. Iya chay samaro lapalap. Argitailen kayang pan kupuran Koht ni kapet. Okay, wasa ka saya kapet. Aplo kayang waya pang saya your heart. Niyom nan mong yongum. Okay, me turun poson, turun makalakal dar. At mo yung kapang poson o makalakal. Okay, solar ka chow pan meswetakan. Pag kita ka no kamakali Kitail dar, pag chalangak totohongi. Pag chodo chal sojo makalakal, chala puya papa Koht, or sewudar Aramas, may chawi totongi. Kaya dek makalakal and popong ta makalakal kap nong yung makano ki yung Kitail. Amen. Kareda meman sutra meleling kolula. Epil sutra ko non title. Pwe elewi uya ko. Ap Koht sutra ko porki. Po Koht men kamakale Kitail. Koht men kapwi. Atayin maur pagchailen. Papai. Meduwa samoro. Hallelujah. Chailen kalamang mau. Nan sambawat. Okay. Kaslun.
Aramas mene ukiyang Kitail ranward the last point met Jesus the effects of the cross. Kataban Lohpwuo made us free. Akasalata Kitaila made us free. Son walu silisak bayo silisak wano o silisak walu me pampakita ren sister makakwatak. Masani sise sab kochin masani yang right in dayang kumay ni melel. Meman makinuyata tip yai merituan tip. O latu man kaiten chua melelen panenay eo kokolacha. Ap wanatin panenay man yai mautan chon panenay kokolacha. Or masabol mo pan kasalatong kumailutan pan salatok la melel. Okay, we do asan. Okay, kalangan ng watawat sansali ka melele me. Tamegos ko sa yawasa. Gijay salatak sanger tip. Chay salatak, chay libuti ki tip, chay suso ki tip, chay losa tip. Okay? Ana pa chay tip, chay peren ki. Paansa ma chay lipsapal. Lohpwuo, manaman el Lohpwuo, kasalatak ki chay sanger liduwi tip. Ako saya makichay pan liduwi tip, para kahit kichay pan nenay meleleng Koht. Okay? Ako saya masapul mo pan kasalatak ki kumaila. Kumailutan pan salataklan melel. Miyam manamanen Koht. Orena tay kiki yang Satana manaman. Eban manaman portail. Orena tay kiki yang Satana credit. Eutra sabunga akis chepel. Debil amo boy meluet. Tuajak chel. Insinsana mao jay suchamen. Kaunta tama kaunta re chel. Okay, tama kaunta re chel. Utungan chepel. Tama kaunta re chel. Tipachay kan. Machay pan men master it. Sutra tipan lewlu duik chel. Kauno kasalata ki chel la. Imakareta komuyong o chapan. So long la chapang muitan Jesus sa chay more. Accident yo te. Pumele check in so kautita na chay wata chay connection ang Koht. Asitan kaktaw ki chel. Chel makan rutunga ta al. Amiyan sitan naman so pakeo. Eluser. Mimi pan ne chel. Ab kichay mi bang rutunga al. Check in so kautila. Chay sotra patong kauno. Pini masanir na so sa klimao. Magjay sutra patongi. Chay sutra kakacheta mekot. Kareta pag chaylen kana anso koros chitiyak mangan tepel ran koros. Chay ban patong Koht. Anso yung me chay so kautila. Chay ban nasa. Me atak pang uyawi. O chay ban gendus. Okay? Ira chik silisa kwalu men la wata kata. Ikin koso ya mekan mesama kochin kasale yang nyoyer. Ap kumail kenuya mekan mesama mail ko pataki yang kumail ya. Jesus mo. Koso ya tame kisang nan lang ren sama. Apo koso yang rail wasa ni tuan aray sotra ale di potama rawya ana parail ti aral tiyak aral biapan momotso. Okay, jaman me Jesus Koht to miya yer momotso uya nanantri. Mia was story ka chay kung watakala Jesus Koht lan nan sinakoke Jesus Koht lan nan champasta rawyo kauso way chepel kamao ya la sumao mokdin Jesus mokan atama rawya kau ta. So wasa ko sa yayang kachal me Jesus patang kita me sa mama sani. Ay rail roko sa ya mekan me sama rail ko pataki yang railer mawa. Okay, karta kosampal ang kachal Aramas man me luke yang Jesus am nor aban men kila pataken Jesus aban men kila pataken tama ko dito sa nan lang kawitin ngayon saraw men uter kawit kay tame an lar. Okay? But dame an apan child pangkami ki child la. Child panudial sangatanan a child what puksarawi. We are strongholds, so strongholds to it was a Satan we are kolokol. When we are can child and so trade the back nan morin so lang. Ew tama chilan lama koto mong Koht sukak paranong Koht rong sangon mau kan ipsapal ichichiakan main sense word. Okay, so kaparan kita me wow, ingoy men Koht ka salata yalar, Koht ka mau yalar, Koht ka saraw yalar, poma ay mal yal aleta is ngoy me masani abang wugitala yuyakan. Apoy kaya tel jangan ni triak te ana patel masana tinda ew ay wi jitiak
Yesus ko por mong kauno. Kilikila nga isu charakan. Ata ta kauno panut buya. Jalan kita mata ta kauno panut buya. Pue buya yernak. Kasala tagi kecela, makong kecela men kapuri kecel through Jesus. Angoy kilikila ngo mau. Mo impuin chiya na ngoy ma. Isu war. Kauno kailong kanya. So sangan likam puka magchakonam peliano kaudi. Pue kichiak chay gumgolokol. Chay godum saraw chay chukak paranong god. Chay wado chay chiang kan me chay gun wiyanan nas wiya selimong god. Okay? Pue kita chay laan la itita we na Aramas. Ak chay suikala masanan kauno. Ria chay katek. Chay katek. Alright. Karyaon scripture ban kechay salata klar. Chay dermi me ban chay tiagan buyapa chay salata klar. Karyaon scripture ye Roman walu riau osilu. Pagpasonatan ngeno makin karayang child maur niya child minimiyang Christ Jesus. Kamayawiyatar sang manamanen kosonatan tip o mela. Okay, utama wasa. Okay, so wasa ekosayame kosonatan ngeno makarayang child maur niya child minimiyang Christ Jesus ansauta. Ansauta chay minimiyang Jesus. Ansa me chay lipsapalo. Chay muitan Jesus a chay maur. Imakarata chay ka konta kawitin ngayon sarawi. Chay soja muitan Jesus a chay maur. So ngayon sarawi sutra bang kotlong. Chay bang code scripture. Nanson bayo. Kautang ka ngayon o melel. Ap chay sutra kon. Chay sutra kon sawas. But chay sutra buya kakanalitin ngayon sarawi. Ansauta chay lalitin ngayon sarawi. Nan episos payo. Episos payo silisa ko masani chalender kansens wedding sarao me stampong ke trailer anson redemption. Tayo redemption anso me kauno makon te pachaikan. Anso tamo anso me chay mo itan Jesus a child more. Okay? So ako saya kosonetin ngeno. Takot kosonetin ngeno. Kawaitin ngayon sarawi. Kawaitin ngayon sarawi miya. Meto kay kamuyo ngoy. Magchabangkan watak puk sarawi. Masan to sang kamarain ngayon sarawi. Miya cha kamarain mechachukun watakata ng puk sarawi. Apo gempay to re child. Pwede ngayon sarawi kat kachir lalo child. Okay? Eu ma. May Aramas karapay tanggi. Chakia ikonong peptize. Peptize impil magmay patanggi kan. Ngayay pot sa ikapopot. Okay? Mia download sang nan lang magomgak tatong ki wisdom marain mangin saraw kat kiwi. Ay basabangin song ko so kachukak baptize. Po baptize wewe ki kalugular tipay kan ko ang kakirala. Por kita more kap. Okay, karatas ay basabangin song ko ipaninda. Kapagap ki ambodan and men kopopod kumang kopopod la. Kumap ko yung katuti wait pamakan. Por kita morkap o papakot. Okay, but chay supan mengguang katuti to pachaykan. At chay product chel miminan. Kalesia limawi saktua o kasaya nanak. Nan at live na yo aman pitang kitakos nanak. Sichuwewe kumakam sa tuwewe takam men masan jari. Again, nanak wewe ki popot mal. Chay membumbingin ta popot mal. Riyaman pakpaktaja, wata. Okay, lel wamparo na panira el serepin, buchakan go da pakita, wow, mau, kalangan. Suta lomon me, yanana po na sa kakot, pachpanon palwaryawa. Kauno niya kata atami, kasarawila. Okay, he blessed them. Apko saya, kowe, o kaparaparala. Aki chay pun sa trayo Koht. Kareta chaykin onglak may baninda. Chaykin rongorong. Masan makaw nung ongkilar chay lang kapong kichala chaykin maliki. Ap saulang man memelel. Ibukingen. Akin solarin sa namaw na napopot mal. Makam saulang akam kakpil wiye. Wang di ang ampoten ko pil socha saro ki amatipen nanak. Ore. Pwede yung may sapay, kauno tatra mo ito ka lang nampan Satan. Melel.
Pomak chay kung konta chay sujarak chay la paliala ngayon saraw pang peren o pangkin mamasan. Ama chay rongerak chay kapkapuy dito pa chay kan. Ang ngayon saraw kun so lalo kaya. Chay kung galep lar. Ak chay kung kum siliya luy sili po so la kapay po chay. Okay? So iwawan nanak mo. I mean nanak? Nanak? Ayan. Kamal o nanak eh? Kamal, miya ipod, ay bikaw kaway lagi. Kamal. Kamali. Okay, nanak, sama chay trugi pombe. Chay bakbak chay usikir. Chay mendaka kapupod. At nanak. Okay? So, kay di sang kamkak katokela first silu. Me kosoneten Moses socha kakuya. We kiluwachen Aramas. Coach kachin uyata. Again, Karyala ti pre Aramas niya kachin. Pero nete sabol mayeros. Me coach to ni mo Aramas tipan. When kasore la ti. Jesus coach to ni mo Aramas tipan. When William community metipan o ngoy metipan kasore la tipachakan. Kauno Karyalar ti pre child. Karada chay siya excuse in da ay meluwet. Ibilata luwet. Iso jawiya kapakap, so jaman pegi ang masa ng Koht, so jaman ngayon sarawian masa na itokiyang. Okay? Luwaj pon magchailan kik chay pilata. Pwede tip kaano karyalar. Ako saya, kusunodin Moses so chakakuya. Tama kusunodin Moses chakakuya. Okay, kusunodin lang ata Moses indayang men Israel kan kapayata. Their murder. Kakakisama mo inam. Waon kirain saraw, kusunat mo ka. Ray lang atay, ray buat likiyala. Miya kela pan ran maurki, so, puinangunuto ka, ininang kekelay, ngay makaun, ay mong yung instant na. Ako sunato yalang alang mo. So, ime ako sa yaki wasame. Kusunatin Moses, so tsaka kabong gitay la. Jajong kusunataw yalang alang, mong yung Aramas sapsapek. Pweki, mong yung tip, mong yung so kalangan ng Koht, rule or reign, kakaon, irirati. Okay? Ekatin, karyala tip re Aramas. Okay? Ako saya Koht huyata. Tama Koht huyata. Medaw mabiliwata po sa namaw. Sangata riyaw godi. Roman, right? Roman walu riyasak. Riyasak. I mean, Roman walu riyaw sidu. Masa ni po. Kusunatan ngeno, makin kara yang kecil maur ni acil min yang crises. Kamayawi yatar sang manamanen kusunat el tip o mena. Me kusunatan Moses socha kakuya, we kiluwa chen Aramas. Okay, with wasan. Kusunatan Moses, may kusaya. Langata pun Israel serikan bir wat liya la kusunat kan Moses kiyang Israel. Apro yo pumbop kowe. Tumbling over. We are lay going. We are pump up going. We Aramas, we are akel and bung mong Koht. Koht daja, we are da, sawas patrail. Niakat kito Jesus, o empowering kitail ngayon sarawi. Karta chay ipugi ngayon sarawi control. Ngayon sarawi, may bang kila karasarasan inanganutuk. Okay, jay ko Rusya kin inanganutuk. Inanganutuk mimi sex. Inanganutuk mimi men kang me ko tape makaite kin sene child. Okay? Anso mga sarawu de katma ko dato ko selang ng sarawi. Kemela inanga. Manaman. Manaman is itotongi sawasan ng sarawu back toto. Ngayon matawala ay sawang kampaken mesotip sapal tarabanta tongi. Tarabanta tongi. We karabana chay kiki yang ansatana credit. Oh, yato wabag chay minanutuk. Oh, yato wabag Satan makelail. Amagit chay wuyata masano masani chay lipsapal ngayon saraw katlong. Magchay ka pa yata chay nanganutuk sang niya chay bilibil. At miya sawasan ngayon saraw. Muna chay pantoke tipo ngayon saraw ko sa year. Magchay Okay, pak child to ko chay sukaw tila Satan kem raparapaki ang sauta mapanditarik child. Ang sauta mapang win. Arma Satan kapayan to ketar tip kawiyamen ketoke men kekang men ar data pakmak. Udaja pakmak posolar saron tip rem
wo ka pan pak mak koti tip me ka iputi opan wa yukalanan hel pokarian tip mi pop pulang kraiso kemelar tip ream karada make sapungala o yata tip utacha pak mak emasani yaken mak ibru isak isu yaken mak yaken manokela okay yaken mak yaken manokela Skamuyongoi kosanan masanan Koht tasota memorki insenata tetame chamata watame pan mau. Okay? Hallelujah. Kaching karyala ti pre Aramas. Matawa tachaba memproki wito to ke mekot me kauno karyalar. Kauno karyalar tipka. Tachaba memproki wito ke. Ijet chabangal kalangan ng Koht. Anso me chaluotala warwaryang Koht. Okay? Last scripture, Kalesia limau eu. Kecil mayau tar, Christ kacin kamayau kecil tar. Aruk mai cengaceng nang namai salatak, oter prom wiye litula. Oh hoi, kecil salatak. Solar kelaban tipo child, solar kelaban Satan po child, child wiala Aramas pung, tak chaiban mempleuki wiala ledunti. Okay? Ani masan ma sapol mangkot isme toke ki irail mo poson imekaratak chaban ako saya without faith it is impossible to please God Roman isake weno masoja chai poson chai sutrakak masamasala mong kauno pogita epangoker nak giyong getele kama patel nak wiatar pon Lohpwuo nak tamchela nane Jesus is the answer ayong ay rongo ama wanok too much aman nakatalela enok laudongya ngay rok tipaikan risetang ko to porseli so jalipon Koht so jalipon kelailen tam kauno wiyata pansan salre ama laba pilata ngay men ngi maula ngi poita solar wiya lituin kauno yuya kampakapa epan mayaw peren pepol kokotala nan ngene ayai ngoi mesotro kakaleta pues so ai poson kokodila o mamoren Aramas rotorot o melanan tepai kauno libil ki Aramas so et dependong is me banaleta okay rasong ai kopopo na million ngayar ko to koros me kilkilanto korusianan sotramente 90 centreo ngai kelep 90 million ngai da yet me mananane more yet okay, may panay mada tranga panale 100,000. Tehe panale million and pon. Okay, banda. Ayat wo wis yang kacita me ko chika Keiongala. Amen. Amen. Kamu yo ngai sitra kacita me ko. So ta pakeo. Puksaraw bil karya ta wi ya ma kan pukta de lama yang wi ya ma kan pang kamar kecala. Ai siya woni sa pai wono. Ko saya chai wi ya ma kan rasan ko renne. So dame bang kamau wi kitaila in Jan Christ. Intau kereti puen mak apel mana tatok me kauno wiatar pun Lohpwuo sang mau ka koras menceka skul geran wat. Amen. Bless you Lord. Take up ka. Mang siwa kot kaun labalap kalangan en kami. Kapanga maramus sarau kalangan kapeng kiyang kami sabul mamasa nang kitran wat. Sa leta iskit nan masan en Koht. Sekawela likam berap koras mengen saut kun wato. Nganen pijikan. Nganen sokan melelekan makong kit. Makong kito kisagang kit poson we kisa kamelelo sa leta iskit nan masanen Koht kalangan kiyang komi Israel korusyo kan me ban ronger o an kimongyongan pulmao muitang masanen Koht ang kirti o sa tawa komgaten masani yer me komu me kala ben tugo kit me rakan ra korusya me sutra kapareta wa egonang validi o laktaklanang kisiniye yai kabagabolot meso komgaten sawasay kito ka komgaten yeyang kito Lord perano pebolen kauno rule or reign overtake our life ni maran count Jesus muyat kaunat sangkomor kukolata amen. Amen. Masaik pageu kom lukurian Jesus. Makam gatin korkorong ay sapul manggot masan saik pageu kom lukurian Jesus kom gatin kakuyamet. Kom gatin kakalasangit te kom gatin pen buya sapul mamulukur. Suta pageu nan lang close e open ni bonen ran. A child kota suta ken mayor. E gatin mangi e gatin gat wasa karusia. He is omniscient, omnipotent. Omnipotent what ki
amangi me karusia akakong me karusia all knowing amangi me karusia Koht wasa karusia makara da chapang yo kapaka Fresno Rawia kapakap Maui, rawia kapakap Pompe, rawia kapakap Fiji, poketa, a try go tra karonga megaros and so trakis, Koht wuksang kitra. Kitra limited, Koht limitless. So the rapa, so the space, so the time, kakao de kauno. Wasa koros chai mia chai ban lukwar, kauno karonga. Makita bebonsa sa tepatak cha lukwar, kauno sutra karonga. Okay, malka kawani sa kuno isa kwalu, makchai ban bebonsa sa tepachai kan. Kauno sa koronga chay kapakapakan. Kauno kung kapakapin Aramas tipan men pungula ima kauno kung koronga. Karetan yung konti way ng kapedo mo nanaw mo matamataw. Pain examine your life. Kon wasay ngano mo mong Koht. Mamia deep way kong Koht tipam. Ew deep labalap ka chay kolokol mong Koht tipin sa kamelele. Chay conscience with di nan mong yung Koht. Chay sa kamelele. Porque Kitail un momotso te Kitail such a way. I emasani yer makchay banak tikla mo. Pak mang kiti pachaykan. Paki yang katki yang Kitail chailen ka melele aban sawas. Amen. Kalangan o kaselelia.